Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak? Sehat semua ya? Tetap semangat menuntut ilmu. Hari ini kita belajar IPA, yaitu tentang bunyi. Apa itu bunyi? Bunyi adalah hasil getaran suatu benda yang merambat dalam bentuk gelombang. Bunyi dapat kita dengar karena bunyi dapat merambat melalui udara. Sedangkan bunyi itu dapat dihasilkan oleh benda-benda yang bergetar. Contohnya alat musik yang biasa kita dengar atau kita mainkan. Adapun jenis-jenis bunyi berdasarkan frekuensinya, bunyi dibedakan menjadi 3. Bunyi infrasonik, yaitu bunyi yang mempunyai frekuensi yang sangat rendah, kurang dari 20 Hz. Nah, ini bisa didengar oleh hewan seperti jangkrik, angsa, dan anjing. Bunyi audiosonik yaitu bunyi yang dapat didengar oleh kita antara 20 sampai 20 Hz. Dan bunyi yang ketiga adalah bunyi ultrasonik, yaitu bunyi yang frekuensinya sangat tinggi. Yang bisa mendengar adalah hewan lumba-lumba dan kelelawar. Bunyi itu dapat terdengar, syaratnya ada 3. Ketika ada sumber bunyi, ada media penghantar, dan ada pendengar. Bunyi itu tidak dapat merambat tanpa adanya media perantara. Media perantara itu berupa apa saja? Bisa berupa benda padat, benda cair, dan udara. Demikian tadi anak-anak keterangan yang guru sampaikan. Kalian dapat mendalaminya dengan membaca buku LKS tema 1 halaman 9 sampai 10. Selamat belajar anak-anak dan selamat mengerjakan tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.